So really ga warge skola joy is gaskola talaga jowarge George Nasi so hache George Nasi so gange skola gaskola usti talaga nakchunasi kanahit so no skola ge so udah gaskola joy is yela galis talaga jowarge George Nasi ka toka so ole ko hida so ache no Nasi kia shola hole kasula no aktoli kalis akana atol akana no Nasi de gna hiji gna scan ole Gulaska Galista cheese boy di kanti wa